Piyasada çeşitli C vitamini takviyeleri var. Bunların içeriklerini birlikte inceleyeceğiz. Buyurun videoya geçelim. C vitamininin en çok karşılaştığımız formu askorbik asit formudur. Askorbik asit genellikle C vitamini olarak adlandırılıyor. Fakat tam anlamıyla C vitamini yani doğadaki C vitamininin karşılığı değildir aslında. C vitamini doğal olarak biyoflavonoidlerle, askorbik asit, askorbinojenle ve çeşitli mineral kofaktörlerle bir arada ve çeşitli enzimlerle bir arada bulunan bir yapıdır. Askorbik asit bunun küçük bir kısmını oluşturur. Yani C vitamini büyük bir komplekstir. Askorbik asit bahsettiğim gibi C vitamininin küçük bir kısmını oluşturur. Piyasada da glikozdan, basit şekerden sentezlenerek karşımıza çıkar. Piyasada karşılaşacağınız diğer bir formda flavonoidler ve askorbik asit. Flavonoidler doğada besinlere renklerini veren C vitamininden zengin olan yapılardır. Sentetik C vitamini ve flavonoidler birlikte takviyelerde bulunduğunda C vitamininin emiliminin daha iyi olduğu belirtilmiş. Fakat bu hayvan çalışmalarında böyle, insanlarda yapılan çalışmalarda çok büyük bir fark gözlemlenememiş. Üçüncü bir formda hepinizin çok sık duyduğuna eminim ester C formları. Ester C formlarında askorbik asit yerine sodyum askorbat ve kalsiyum askorbat yer alır. Bunlar askorbik asitin tuz formlarıdır. Ester C formunun vücuda daha iyi alındığı ve daha iyi emildiğine dair iddialar olsa da yapılan çalışmalarda askorbik asit formlarıyla aralarında önemli farklar bulunamamış. Ester C vitaminin şöyle bir artısı var. Eğer asitli gıdalara karşı herhangi bir hassasiyetiniz varsa ester C'nin bu aşamada daha tercih edilebilir olduğu ve daha az yan etkilere neden olduğu belirtiliyor. Diğer bir formda yavaş salınımlı C vitamini. Bu form farklı bir eczacılık tekniği kullanılarak oluşturuluyor. Yavaş salınımlı form C vitamini vücutta daha uzun süre durması, bu sayede daha iyi emilmesi ve yan etkilerinin de yine daha az olması amacıyla geliştirilen bir form. Bununla ilgili yapılan çalışmalar küçük çaplı çalışmalar, yaklaşık 60-50 kişiyle ve 2-3 aylık yapılan çalışmalar. Bu çalışmalarda askorbik asitle yavaş salınımlı C vitamini formları karşılaştırılıyor. Sonuçta ilaçların etkinliğini değerlendirmek için kullandığımız eğri altında kalan alanda ve plazma konsantrasyonunda çok fazla farklılık görülmüyor. Yani yavaş salınımlı formu tercih etmek için anlamlı bir avantaj görünmüyor. Diğer bir formda lipozomal C vitamini. Öncelikle lipozom teknolojisini konuşalım. Lipozom teknolojisinde bir ilaç molekülü var. Bu ilaç molekülünün etrafı kapsülleniyor. Bu kapsüllerde fosfolipid yapıda. Yani hücre yapısına benzer yapıda. Bu ürünler hücreye benzediği için hücre daha iyi kabul ediyor. Tabii ki vücudumuza daha iyi almış, daha iyi emmiş oluyoruz. Lipozom teknolojisiyle oluşturulan C vitaminin vücuda emilimi diğer askorbik asit türlerine göre daha iyi olmuş. Lipozomal sistemlerde de nanometre boyutu ne kadar küçükse o kadar iyi bir şekilde vücuttan emiliyor. Dolayısıyla bu nanometre boyutlarını iyi incelemek gerekiyor. Eğer özel olarak değerlendirmemi istediğiniz bir form varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dilerim.